Tervist, kalamehed! Vaatame, mis see üks härra siin teeb siis. Nokitseb, käed käivad hirmsasti. Võtab küll. Здравствует, Украина! Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. No nii, natukene vägitegusid jälle. Siuke orralik päts tuli nüüd siis kirbu õngega. Aga põiki käivad ainult nuusutavad ja põiki näha ei taha keeltset. Selline ilus päts, poolekilone. Ei, vaatame kohe, kas tuleb veel. Kohe hakkame siit tõstma veel. Tuleb järgmine ilus suur päts. Tuleb. Ei ole nii väga suur, aga sellegi poolest näed. Siuke vägev. Ma arvan, siuke 300. Ja nii ilusti võttis kirbu siia kinni, et see kätte. Töitsa pekki, no ei saagi kompsu kätte. Sulaks läheb. No, nüüd sain kätte lõpu. Vägev siuke. Arvan 300. Vägev värk.
Väga ilusaid kalu all. Täna siis püüan kerbu õngega. Põiki käisid ainult nuusutasid ja ei võta. Rohkem tuli veel. Tuleb juurde veel suuri. Vaatame, kas õnnestub veel mõnesid kätte saada. Põhi kubiseb siin. Vaheme siit salvestama ka, siis on... Siis on hea vaadata. Särje parv on siin samas kõrval kohe. Ja näed suuri ahvenaid siin põhjas, ilusad. Nüüd tuleb. Tuli juurde. Ilus suur. Opa! Ja taga. Ja tuleb jälle ilus suur. Oi, läks ära. Nüüd läks ära. Nüüd tõmbas puruks. Läkski. Sõlm andis järgi, näe. Sõlme kohast. Korralik pätseli. Läks kõige kirbuga. See on niimoodi puru. Näe, siin on. See täpike. Jäi. Nüüd on siis terve kaader minu augu juures siin. Oi, nad on kaugemal läinud. Nad on mõdugi lähevad, kui siin kuradi minema lähevad otsast. No, neid on siin taga. Ära krõbiste kogu aeg. See, need ju kuulavad. Võta need. Tulevad lisa. Ära lase sassi. See toru võt, siis on näitab sinna poole, seal poole tavale. No suunda. See auk on sinna. Võta kõrvalt teine auk siis kuski. Nii, mõõdame ära, mis ta pikkus on siin siis poisil. Mis see panni ahven on meil siin pikkus? Panni ahven. Olgend 6,5. Normaalne. Ja teine on... Teine on 29, ligi 30. Vaatame, mis see kaal näitab. Vähe siia poole. See on siis 360. Väiksem on 360. Kohe vaatame. Ja suurem on 670. 675 isegi vilgub siin. No korralikud. Pärast panni peale lüüa. Ahven on täna siis nii passiivne, et ei taha üldse. Põiki ainult käisid nuusutasid. Ja mitte ühtegi puudet. Kirbuga õnnestus siis 3 tükki saada, viimane oleks koos kirbuga. Arvan, et see oli siuke kilone küll. Sõlm andis järgi.
Ja, poiss tuleb näitab nüüd mega suurt ahven. Pane siia suure kõrvale vaatama. Sellised väiksed kribusid on terve lamp täis. Paps ja poiss panid siin unnad ka sisse, aga ei ole ühtegi võttu olnud veel. Siin. Unnad ujuvad siin. Auk on küll nii pisik, et ei tea, kui siit suur auk nüüd otsa tuleb, et pea vist vaevalt mahub siia auku, aga no hea küll, lasta olla. Vaatame, püüame veel natuke. Akku sai tühjaks mul juba, kajaloodi akku ja enam siin kalvu otsida ei saa. Aga niisama saab ikka püüda. Praegu siis jah, kaks ilusat suurt ahvenat. 600 grammi ja 300. Ja üks suur päts läks koos kirbuga. Nii, panen päeva purki siis. Kuulad vähe? Sellised ilusad ahvena poisid. Panin siin üks kalamees oli ka enne püüdis ja läks minema, jättis mulle siis enda sääse vastsed. Näed, söötsin sääse vastseid alla siin näpu peal. Ja ahven käis söömas neid. Terve suu on nüüd sääse vassid täis, siit on näha ilusti. Et teine kord, kui võtan siuke albet, siis tasub alla sööta. No terve suu on täis jah neid. Kuulad vähä? Vaata see sääse vasse tops, mis ma alla viskasin. Käisid söömas, väiksemal on suu täis kõik. Nii et toimis see söötmine ja teine on siis selline ilus. Ilus pirakas. Oi kui ilus, kaanid on peal ja väga saab mõnusa pannitäie jälle. Mis ta oli? 300 ja 600 või? Kaks kala ja kilo käes nii kui naksti. Ei, üle 300 ikka oli. Aga põiki siis võtta ei tahtnud ja ei tulnud põigi peale absoluutselt. Ainuke lant, mille vastu huvi tundis, oli siis Margo Tuulsi käsitöö põik. Et Margo on väga head landid teinud siin meile. Et siin on teine variant siis selline väga põik. Et jah, et ainult nende suurte põikide vastu siis tundsid huvi. Tulid alt üles ja nuusutasid ja läksid ära siis. Aga võtma ei tulnud ja siis mõtlesin, proovin kirbu õngega, kas võtab või ei võta. Aga näed, nii kui alla lasin, naksti kohe suur tuli. Vaatan natukene veel solgutan, loodi laku tühi jälle järjekordselt. 3 tundi saab püüda ja siis on kuitu piilu, nii et ei tea, tuleb mingi muu aku vaadata või midagi muud välja mõelda. Et ei mängi selle akuga välja. Jääb lahjaks. Küll on 55 amprit, aga jookseb kotti. Lase tõugud alla sinna. Kalad saavad süüa. Jää küll vahet, jää. Näitan siis kasti ka, mis mul siin kastis on. Kastis on mul... Ma olen siit katte peale. Ka
kastis on siis selline. Kastis on siis selline tehnika. Näete siin. Siin on siis aku juhtmed ilusti ära tehtud. Siit läheb kastist läbi. Kastil on siuke. Siit läheb kastist läbi. Kastil on üleval siuke rant, et vesi ei saaks siit august sisse tulla. Tegin üsna ülesse. Ja siin on siis Active Targeti box. Et see on hästi soe, et nagu radiaator siin, et hea käsi soendad, et kastis. Siia Active Targeti boxile panin taha siis siukse 8mm plastiku. Et karbi kasti enda seinad on õhukes, et ma arvan siuke paari millimeetrisest plastikust, et siin kruvi ei oleks hästi pidanud. Ja lasin kruvidega siia boksi taha siukse plastiku, et siis oleks nagu tugevam see asi. Ja samamoodi siis panin kasti kaanele siia plastiku peale, et oleks parem siis kajaloodi siia kaane külge kinnitada ja et oleks kindlam nii kinni. Et selline 8mm plastik siin peal, hea sile. Võib ka siin lõike laua eest kasutada, et alt näete, lasin seda siis kruvidega tihedalt kinni suurte peadega ja hoiab väga hästi, et ei tule ära, et on need kinni ilusti. Selline kalal käik siis seekord. Eile käisime poisiga siis suure järve peal suuri püüdmas. Aga võttu poolest kaks võttu saime. No mina sain muidugi, poisil ei õnnestunud saada. Kaks võttu otsa ei jäänud ja rohkem võttu ei saanud. Ja siis mõtlesime, et tuleme täna proovime väikse järve pealt. Aug ja suurt ahvenat. Mina suuri ahvenaid sain, auge me ei saanud. Neli unda on sees, et ühtegi võttu ei ole olnud. Vaatame, mis siin unna otsas on siis. Elust öödaks. Siin on ahvenapunne. Nii suur ahven on otsas, et ei tule august läbi. No lase koos tina kall. Selline väike elus sööd siin. Hiili vaikselt augule juurde, et ei hirmutaks kalu ära. Tänapäeval käib siis sedasi meil pühk. Siin suure ahvena kõrvale nüüd panna siis. See sööb sellise ära koha nagu lupsti. Näete sellised ime pisikesed mikro ahvenad, et see mahuks siia kalale kõhtu ilusti. Aga laseme selle pisikese tagasi kasvama siia. Lasta ujub. Vaatame, mis see üks ära siin teeb siis. Nokitseb, käed käivad hirmsast. Hallo! Võtab küll, või? Zdravstvujet Ukraina! Mis see siin augu juures? Ei tea, mis ta siin augu juures on teinud. Siin on keegi korralikult söötnud. Ilmselt on mingit latikat või särge või nurgu või ei tea. Mis nad siin püüdnud on? Näita siis kalasaaki ka. Ujuvad. Mis siin augusel punakorkel siin?
Püüad sellega. Võtak. No nii, paneme päeva purki ja aitab küll tänaseks. Pois kallab siis ülejäänud sööda ahvenatel söödaks siia, et saavad süüa ja rõõmu nautida. Ma pakin seni asjad kokku.